Oh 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 Minyak baru dituang Nata nembiak ya Ngayan kuasa ya Ngayan kuasa ya Ngayan kuasa ya. Yap ngabis mana Nama ya Yesus Ya nyelai Ya mulia Ya Raja Ya rindu kaku Ngampun dosaku Sanggup mati Beri nyawa ya Nyelamat kaku Sambut meh Yesus Tinggi ke nama Ya Beri ya basa Puji ya Ngau kuasa Yesus nang Raja Ya ti mulia Ku ngangkat jariku Nuan ku puji Ku rindu Ku sembah Haleluya Yap ngabis mana Nama ya Yesus Ya nyelai Ya mulia Ya Raja Ya rindu kaku Ngampun dosaku Sanggup mati Beri nyawa ya Nyelamat kaku Sambut meh Yesus Tinggi ke nama ya Beri ya Raja. Iya ti mulia. Ku ngangkat jariku. Nuan ku puji, ku rindu, ku sembah. Nuan ku puji, ku rindu, ku sembah. Nuan ku puji, ku rindu, ku sembah. Haleluya. Shalom. Sekali baru kita ulih betemu baru dalam pengasih Tuhan kitai Jesus Kristus. Nyadi aku berasai gaga ba peluang berkongsi ke sekeda ari jaku Tuhan ti pengamat ti pemendar dalam Bup Kudus ka bai ku dep peratika kitai semua bala menyadi ke benung ngetatka diri diatu duduk di rumah tiap tiap hari minggu kitai duduk di rumah kitai macha kitai belemati kitai mega besampi au macha jaku Tuhan besampi ngagai Tuhan au sambil kitai ti ngering kediri empu di dalam Tuhan. Nyadi aku ngasai ke ti ke nyadi amat ba dunya kitai diatu menyadi utai ke kena aku meransang kitai. Lebuh ke meda sebelah TV aaa meda sebelah internet utai ke nyadi kin kitu nya pekara ti balat bendar patut diambi berat ulih kitai kelebih agi kitai ti udah arap ke Tuhan Yesus. Bala menyadi utai ke diasai ke ba ati aku. Kenda tu enda dipadah ngagai kitai orang Kristian. Kitai ke udah ngaku Jesus Kristus Tuhan ba kemaya hari tu. Bup Kudus terang bendar madah ngagai kitai, kitai diatu diau ba dunya ti endur kitai nyadi orang kampar. Kitai diau ba dunya tu kitai nyadi orang kampar nya kebuah kitai bejalai kin bejalai kitu ka ngentap ke diri empu. Kitai enda ulih entap laban dunya ke endur kitai tu endang sigi dunya endur kitai nyadi orang kampar nyadi orang asing. Ngagai kami nyeka tiap bulan ngechup passport. Au ngechop passport laban kitai ditu nguna ke passport ti umur nya tuai sebaka aku nya kebuah kitai enda tenda ingat ke endur kitai diau diatu iya nya endur kitai nyadi orang kampar. Ari dua kitai deh ninga jaku Tuhan ti madah Tuhan ti nentu ke endur kitai diau. Awakka bendur nya kitai tau ngiga Allah Taala, Iya ti nempa, ti ngaga, ti meri pengidup ngagai kitai. Lalu juluk ati Tuhan ka ke kitai mensia terus idup di dalam Tuhan. Nangi ngasika Tuhan laban Iya endang patut dikenangi sereta diasika kitai laban Iya nempa, Iya ngaga kitai. Lalu bisi mega dunya ke endur kitai iya nya idup meruan. Idup meruan iya nya lantang belama-lama iya begulai enggau Allah Taala ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Lalu siti agi dunya lan eh idup meruan belama-lama tang merinsa belama-lama iya. Ulat ke enda nemu mati nyadi ketikai peninduk kitai ke ba Yesaya 66 ayat ke 24. Nya alai bala menyadi di ke dalam Tuhan Yesus Kristus. Dia api ke enda nemu padam. Nya alai bisi dua iti dunya ke endur kitai idup meruan belama-lama. Tang merinsa belama-lama ataupun lantang senang belama-lama-lama iya. Ba dunya ke endur kitai ke diatu iya nya dunya endur kitai ukai tetap meruan belama-lama iya. Amin. Tiap taun kitai ngirup ai pengayu gayu guru gerai nyamai lantang senang panjai umur. Nadai mih umur kitai panjai nangka nya nangka nya mih laban tu kitai semina nyadi orang kampar nya orang pendatang ngasing kitai ba dunya ke endur kitai diatu menyadi. Tang ingat kitai datai kitu ukai peneka kitai iya nya Tuhan ti ngengkahka kitai ngambika kitai aaa ulih ngiga Allah Taala ulih nyembah Allah Taala iya ti ngengkah kitai ba siti-siti endur nya tadi ngambika kitai semina nemu iya aja patut disembah dimuliaka. Menyadi lebuh ku belematika berita TV sebelah internet. Aku terpeda ka mayuh macham utai ti nyadi kin kitu. Orang ke nunjuk ke pengeringat diri empu. Bisi mega nunjuk ke pengaga diri empu. Makin ga dunya tu makin lama makin keruh laban coronavirus uhh covid 19 tu semakin mensia makin nyadi agi. Tang bagi nuan enggau aku ingat aku deka bekunsi kiti jaku Tuhan tu ke diambi aku ba jaku dalam bagi ke 15 15 ayat 17 enggau 18 iya nya jaku dalam. Ka baik ku kunsi ke kitai baik ku perati ke kitai semua laban Tuhan rindu ke kitai nya kebuah Tuhan ngasuh kitai berunding ke jaku dalam tu bagi ke 15 ayat 17 enggau 18 ku iya munyi tu. Aku deka macha ke kitai ti kitai bisi bup kudus tau buka bup kudus kitai ba jaku dalam bagi ke 15 ayat 17 enggau 18 ku iya munyi tu. Ayat 17. Manah agi makai belauk ke sayur enggau orang ke dikerindu nuan ari ti makai dagin ti pemadu manah tang bisi dengki ati. Ayat 18. Ati ti lengkar ngasuh bechakah tauka bekelikuh, tang ati ti liat mai pemaik. Aram kitai mejam mata kitai besampi. Kitai minta pemendar ari Tuhan ngiring kitai belemati ke jaku iya tu. Apai kami ke di surga, Allah Taala ti kudus, ti pemendar, ti pemaik, ti pengelantang, ti pementas, ti penelap, ti penyiru. Nuan empu jaku ti ka dipejuraika kami, ka diperatika kami diatu. Tulung saup kami minta kuasa Roh Kudus Nuan nyereta kami semua. Awakka lebuh kami macha, lebuh kami belematika jaku Nuan tu, jaku Nuan tu megi tengeringka semengat enggau pengarap kami, ngasuh kami diau likun ba dunya ke endur kami idup sementara tu. Lalu deka meri kami idup ti meruan belama-lama iya, lantang belama-lama iya. Apai ti kasih, saup kami semua dini endur kami ke duduk nunga nuan diatu. Datai meh nuan ngelawa ati kami. Datai meh nuan ngibun ati enggau runding kami. Roh ke nuan menuhka idup kami. Ngambi kami ulih belematika jaku Nuan ti berkuasa. Jaku Nuan ti idup, jaku Nuan ti baka pedang ti bemata dua, jaku Nuan ti bejadika semua utai di dunya enggau di serega. Apai, tulung kami. Bagi nembiak Nuan ti bejaku, lalaika aku di baruh regang Nuan, awakka aku bejaku ngena pengarap, ngena kuasa ke datai ari Nuan, bejaku ke pasal Nuan. Pasal pengerindu pengasih nuan, utai ti kedeka ke nuan ba idup orang-orang percaya ba dunya injau tu ba dunya sementara tu. Apai terima kasih akan menyerahka pengawa gempuru kami ari pun nyentuk penembu lagi semua tu ba jari nuan ti bekuasa. Sekiranya bisi kuasa kuasa ti jai kuasa sitan nguji deka ngeluba runding kami. Deka ngachau ati kami. Lebuh kami mending, lebuh kami belematika jaku Nuan. Kami minta kuasa pengasih Nuan dalam nama Tuhan Yesus. Ayaka keluar ari ati kami, ngambika iya pansut ari duduk kami, ngambika kami ulih belematika jaku Nuan ti berkuasa, ti idup, ti kudus, ti mulia nya. Apai, terima kasih kali baru nyerahka semua tu ba jari Nuan. Dalam nama Jesus, Tuhan ti Pengelepas kami dah besampi minta semua tu. Amin. Menyadi dikerindu dalam Tuhan Yesus Kristus, jaku dalam tu balat amat narit ati bagi orang-orang ti nangi ti ngasika Tuhan. Nya kebuah Tuhan bejaku au ngagai orang-orang percaya ngambika sida iya idup ngembuan ati ke datai ari Tuhan. Ati ke datai ari Tuhan iya nya ti mai pengelantang, mai pemaik. Tuju iya awak kitai bulih idup ti meruan lantang belama-lama iya. Tang Setan sigi enda senang. Iya deka mai kitai Idup meruan belama-lama tang merinsa enggau iya ba api neraka. Ulat ti idup enda nemu mati, api ke enda nemu padam ke endur kitai begulai, endur kitai diau ku iya. Tu penemu sida antu setan. Nya alai ba jaku dalam tu madah munyi tu, Manah agi makai belauk sayur enggau orang ti dikerinduka nuan. Ari ti makai dagin ti pemadu manah tang bisi dengki ati. Menyadi, dengki tu siti utai ti ngerusak idup kitai mensia. Dengki tu tadi enti iya diau dalam idup kitai ti kontrol runding pikir ati kitai, kitai deka rusak. Rumah panjai nya ka rusak, gerempung nya ka rusak, gereja nya ka rusak, ruang bilik nya ka rusak. Lebuh dengki tu diau di dalam ati sida iya. Nya alai ku iya, Manah agi makai sayur, belauk ke sayur begulai enggau orang ti kerindu ari ti makai dagin ti manah, ti nyamai tang bisi ati dengki. Bereti dengki ditu tadi menyadi inya ukai utai ke dikedeka Tuhan. Ati dengki tu ukai ati ke ditabakka Tuhan dalam ati kitai. Utai ke ditabakka Tuhan dalam ati kitai iya nya bisi pengarap, bisi pengadang iya nya ke idup ti meruan belama iya. Ngembuan ati ti nangi, ngasi, betuai, nyembah, talukka Tuhan siku aja. Nyadi kitai meda utai kin kitu nyadi diatu di menua tasik din orang ke ngembuan ati ti dengki peda kitai bemacham-macham utai nyadi. Nadai kereja bukai ba perang tiap-tiap hari semua tegal dengki. Ayat 18 iya madah ati ti lengkar ngasuh bekelikuh. Kedua-dua leka tu menyadi, igi tu menyadi, baris tu menyadi, iya nya balat bendar ngerusak idup orang percaya. Apalagi orang ke enda percaya, sigi sida enda idup ba utai ke basa nya. Mungka digiga orang deka mai sida iya bedengki, deka ngasuh sida iya lengkar ati. Tang bagi kitai orang Kristian, Kitai enggai ke dengki, kitai enggai ka ati ti lengkar nya ditu Bup Kudus madah ati ti lengkar nya mai bechakah mai bekelikuh. Amen menyadi. Ati ti lengkar tu tadi enda patut dikembuan orang ke udah nemu pemendar, nemu pengelurus, nemu pengamat di dalam Tuhan Yesus Kristus. Nama kebuah? Laban enti kitai ngembuan penemu ti baka nya menyadi ingat sapa pun kitai, kitai enda kebal ari kuasa-kuasa pemetang. Menyadi, Arni kedua bengkah leka tu tadi baru tu datai menyadi Tuhan macha ba jaku sempama ke dibacha Tuhan Yesus ke disebut Tuhan Yesus ba Matthew bagi 13 din. Matthew 13 Inya sempama Jesus pasal lalang. Ku Jesus ditu madah, Berkai 24, Matthew bagi ke 13 ayat 24, ku iya, Jesus nusui ngagai sida jaku sempama bukai, ku iya, Perintah serega baka orang siku ti nabur benih ti manah ba umai iya. Malam hari, lebuh genap iku orang tinduk, dia munsuh iya datai nabur lalang begulai enggau gandum gandum iya. Udah nya munsuh lalu lari. Lebuh gandum nya mansang besai, lalu iya nyau belabuh murai, dia lalang lalu bisi ayan. Jesus nyempamaka Jaku Tuhan ke ditabur dalam ati kitai nya disempamaka baka gandum. Tang, lebuh kitai tinduk dalam pengarap, lebuh kitai kena penusah enggau pengirau, nya disempamaka sebaka petang. Malam dalam idup kitai nya meh maya Sitan datai naburka benih iya, iya nya lalang. Nya lebuh sida udah tembu nanam nya tadi, sekali meda maya ka murai gandum ke ditabur peda lalang pansut. Lalu ku bala murid, Ari ni penatai tu? Ku Jesus, Sitan ti nabur ke iya lebuh maya orang tinduk. Nya alai menyadi ti nuan tinduk dalam pengarap diatu anang enda bejimat. Sitan sigi nganti peluang maya ati nuan petang, maya ati nuan nadai dep meda utai kin kitu. Tak semina dengki, tak semina ati ke pedis, semina pengeringat aja, pengelengkar ati aja bisi dia. Nya mih maya iya nabur ke lalang nya menyadi. Maya nuan enda sedar ke diri. Ukai tinduk mata tinduk. Tang tinduk ke tinduk dalam pengarap, tinduk dalam pengadang, tinduk di dalam Tuhan. Haleluya. Penusah tau ngasuh kitai tinduk. Ati irau tau ngasuh pengarap kitai tinduk. Reta pengaya kalu mayuh laban kitai lantang pun ngasuh kitai anggap nama nya terunggak-lunggak, terlengga-lengga. Enda ingat ke Tuhan ke udah rindu ke kitai, enda ingat ke Tuhan ke udah merekat kitai, enda ingat ke Tuhan ke udah nyelamatka kitai. Nya maya Sitan datai nanam benih iya, iya nya lalang. Nya alai ku iya, Manah agi makai lauk saur ari ti makai dagin ti pemadu manah, nyamai. Tang bisi dengki dalam ati. Dengki tu datai ari kuasa pemetang. Ingat, ditu iya madah malam tati nuan macha ba Pemungkal bagi ketujuh eh, bagi keempat ayat tujuh, Sitan iya ukai mina malam sia mega iya nganti di mua pintu. Amin. Ti kitai meda ba Pemungkal bagi keempat ayat tujuh. Lebuh Kain ringat, lebuh Kain udah munuh menyadi iya, dia Tuhan Allah Taala nanya, Kain nama kebuah nuan mua nuan tak mengut-mengut? Ti nuan ngereja utai ti manah, nuan tentu enda mengut-mengut. Jimat nuan, ku Allah Taala bejaku enggau iya. Dosa iya nya Setan udah nganti nuan ba mua pintu. Nyadi, ingat au, ti kitai ringat, ti bisi dengki, ati kitai bisi ati ti lengkar baka ba jaku dalam tadi, Setan nganti kitai ba mua pangking kitai, ba mua ruai kitai, ba mua pintu kitai, ba mua gerija ka, ba mua bilik kitai ka, ba mua pintu tanju kitai ka. Iya seruan nganti belama nganti ngambi peluang nya ngagai kitai. Nya kebuah kitai menyadi enda tau enda ingat belajar taluk, belajar besampi, belajar bersesi, belajar ingatka pesan Tuhan. Anang tinduk dalam pengarap enggaika kitai enda tepeda ke setan datai naburka benih iya. Amin. Laban iya seruan nganti kitai di mua pintu ku Bup Kudus madah tadi. Pintu maya pintu. Pintu penama ke rumah, pintu bilik, pintu pangking. Semua bela bisi pintu mega. Pintu gereja, pintu serikat nuan, iya mega ulih nganti nuan dia. Pintu opis nuan, iya ulih nganti dia. Enti kitai bisi ngembuan ati ti ringat sebaka enggi Kain. Nya alai kitai mesti ka bejaga. Tu ukai pengawa mensia menyadi. Ti ngasuh kitai tu ringat. Taya ti ngasuh kitai ringat nya antu setan ti keran deka mai kitai idup meruan belama tang merinsa belama-lama enggau iya. Sinu meda ba Isaiah tadi 66 ayat ke 24 nya ulat endur nya enda nemu mati. Au. Nya nyadi ketiga peninduk kitai. Api bendur nya nemu enda nemu padam. Dia ngeli kitai begerit belama-lama. Idup belama-lama enggau setan. Iya enggai kediri. Nya kebuah iya enggau naka ulih mujuk kitai. Menyadi. Nama kebuah Bup Kudus Tuhan nangkan kitai enggau jaku tu? Laban Iya dekaka kitai, laban Iya udah ngechap kitai enggau Roh Kudus Iya. Iya enggai sekali-kali ngasuh Roh Kudus ke udah diengkah Iya ba idup kitai, ba ati runding kitai nya tadi tusah. Dalam Epesus bagi keempat ayat ke 30. Hmm? Epesus bagi keempat ayat 30. Tuhan udah ngengkahka Roh Kudus ba kitai. Nya alai iya madah, Anang ngasuh Roh Kudus tusah. Tegal idup kitai ti nyimpan dengki enggau pengelengkar ati. Amin menyadi. Ingat, orang Kristian mesti ke ingat, nama ti ke kumbai lengkar, nama utai ti kumbai dengki. Lebuh kitai berulang kali nyebut, kitai udah lama belajar pasal utai tu. Enda patut kitai nemu. Tang diatu meh kitai belajar, kitai belemati kia baru. Bup Kudus iya nya Tuhan Yesus mesanka kitai iya enggai ngasuh Roh Kudus ke dah dingkah iya ba kitai kena ngechup kitai kena ngemendarka kitai nyadi iya enggai ke Roh Kudus nya tusah. Roh Kudus nemu tusah ati. Menyadi. Nya kebuah iya madah, Anang meri awak ngagai Sitan. Ba ayat ke 27. Epesus 4 ayat 27. Anang meri awak ngagai Sitan. Pengawa Sitan sigi ngasuh kitai lengkar enda tau ninga rangkang patah. Amin. Tu ti ngasuh orang selalu bekelikuh. Tu ti ngasuh orang selalu bechakah. Nya kebuah mayuh orang belaya kin kitu sebelah jalai alun dini-dini endur kitai meda. Sebelah pasar. Dini-dini endur diatu kitai meda. Macam-macam utai ngasuh sida ringat. Semua nya ari ati ti dengki, ari ati ti lengkar. Jem ngajar kitai. Jem ngajar kitai pasal satu ayat ke 19 ku iya. Panding jampat ninga tang mulut lubah bejaku anang ringat. Laban pengeringat nadai ngembuah ke utai nama-nama, nadai mansut ke asil nama-nama bagi Tuhan, mina mansut ke asil bagi setan aja. Nya ke lebuh James nyebut ditu ba pasal satu ayat 19 ditu madah, Genap iku orang enda tau enda ke jampat mending, lubah bejaku sereta anang ringat. Aku madah anang ringat ukai ukai enda ringat. Anang ringat. Pat ke laban kebuah iya nangkan laban iya rindu kitai iya sayau kitai. Kelalu mayuh orang ke ngembuan pengelengkar menyadi ditu kitai meda lebuh ninga utai enda menuku iya lalu engkasak ke maya nya. Tu ati ti lengkar. Ati ti lengkar. Ati ti lengkar tu mai orang bechakah. Ati ti lengkar tu mai orang belaya. Ati ti lengkar mai orang bebagi penemu. Ati ti lengkar mai orang. Charut ku jaku re diatu. Maya Tuhan Yesus Kristus nyalai awakka kitai enggau naka ulih ngemaruhka diri ba Tuhan. Sekiranya utai tu bisi ngembuan utai tu dalam ati kitai, bisi utai tu ka kontrol idup kitai, kitai mesti anang laun madah ngagai Tuhan. Tuhan, aku enggai ke dengki tu. Aku enggai sekali nyimpan ati ke lengkar tu. Tolong aku Tuhan, ambi tu ganti enggau buah Roh Kudus Nuan. Amen. Iya nya roh ti ulih nagang diri. Roh pengerindu, roh pemaik, roh pengelantang, roh pemadas, roh pemaruh, roh penelap, roh penyiru, roh pengasih. Awak ke nukar semua nya menyadi. Jem nangkan kitai ngambika kitai menyadi enda terpejuh begulai enggau orang ba dunya sementara endur kitai idup tu menyadi. Ngambi kitai enda terunga-runga, enda tak terunda-runda nitihka penemu orang ketegal penyamai, tegal penusah ke diasai kitai. Amin. Tegal penusah kitai enda ulih besampi, enda ulih macha jaku Tuhan, kitai enda nyempama ke baka ke tinduk. Tegal penusah kitai enda ulih gempuru, kitai enda ulih muji, enda ulih nyembah Tuhan. Tegar ta pengaya mayuh mega, kadang-kadang kitai mega enda ulih laban kadang ngurus tu ngurus nya, ngurus tu ngurus nya. Ga ngasuh kitai rindang mega, ngasuh kitai terunda-runda. Nya disebabka tinduk di dalam pengarap nya maya setan ngambi peluang nabur ke leka ke enggi iya ngambika kitai anak-anak Tuhan ampit enggau sida iya benung nya. Nama kebuah pendian enda tenda jampat ninga mulut lubah bejaku sereta anang ringat dalam Hebrew bagi ke 12 ayat 15 ku iya bejaga. Hebrew bagi ke 12 ayat 15 berjaga ngaika kita bisi nikal ari pengasih Allah Taala. Bejaga ngaika kita bisi baka kayu ti pait. Ingat menyadi. Aduh. Peda kitai pasal pengasih Tuhan. Laban Tuhan nemu seberapa hari bulan kitai deka ninggalka dunya kitai ke nyadi pendatang asing tu. Nya kebuah ngasuh kitai bejaga. Ngagai kitai nikal ari pengasih Tuhan. Bejaga ngagai kitai sebaka kayu ti pait. Nyadi ti udah nyadi kayu pait nama ti ulih ngubah pemait nya? Ti enda pemait ari Tuhan. Pengampunan ari Tuhan. Pengasih ari Tuhan. Nya aja ulih ngubah kayu ti pait nyadi kayu ti manis. Selagi kayu nya pait dalam ati kitai pait, idup kitai pait, pait belama meh utai disebut kitai. Nya alai jimat Tuhan ngagai meda kayu ti pait tumbuh dalam ati enggau runding kitai tang Tuhan ka ke ngelantang pemaik ke datai ari iya meruan dalam kitai nya ati ke nasi ati ke taluk ati ti baruh di mua Tuhan. Baka ni orang ti bendar-bendar. Betuaika Tuhan ulih madamka ati dengki enggau ati ti lengka tu menyadi. Kitai meda ba Angel aba surat John, satu John bagi ti kedua ayat satu ngagai enam. Surat satu John pasal ti kedua. Ayat satu ngagai enam ku iya ku macha ke kitai. Ku iya, ku ku John, Aku nulis tu ngagai kita anak. Aku ngambika kita enda bepenyalah. Tang enti orang bisi pepenyalah, kitai bisi orang siku ti minta ngagai Apai ngarika kitai, iya nya Jesus Kristus, iya ti pemadu lurus. Ayat dua. Lalu Kristus empu mega, ti nyadi genselan, kena muai dosa kitai, awakka kitai bebaik enggau Allah Taala, ukai semina dosa kitai aja, tang mega dosa semua mensia. Ayat tiga. Enti kitai ngasika pesan Allah Taala, nya baru kitai amat tentu nemu Iya. Ayat empat. Enti orang bejaku madahka diri, Aku nemu Iya, Tang enda ngasika pesan iya. Orang nya pemula lalu nadai pengamat dalam iya. Ayat lima. Tang barang sapa ti ngasika jaku iya, dalam orang nya pengerindu Allah Taala nyadi chukup menyana. Tu jalai kitai nemu diri diau besaum enggau Allah Taala. Ayat enam. Barang sapa ti ngumbai diri mengkang diau besaum enggau Allah Taala, enda tau enda diau nitihka pendiau. Jesus Kristus. Menyadi, kitai madamka dengki, kitai madamka pengelengkar ati ti dikembuan kitai, iya nya semina perchaya ngagai Jesus ti lurus. Belajar ari iya, belajarka pesan iya. Jesus ti pengelurus, ti pengamat. Iya ti jalai pemendar enggau pengidup. Iya ti pengangkat enggau pengidup. Lebuh kitai nyerahka idup kitai abis lengis ba Iya, dia Iya deka meri pengelurus iya ngagai kitai. Lalu kuasa pengelurus Tuhan Yesus tadi madamka semua Dengki dengki ke bisi ba idup kitai sebedau kitai ngelala Tuhan. Tuhan dah madam ke iya. Tinggal diatu kitai macha, kitai beremati ke iya baru kitai nemu kuasa Tuhan tadi. Ulih pengelurus iya, lalu iya nyadika genselan, iya empu nyadika genselan, muai dosa kitai, lalu mai kitai bebaik enggau Allah Taala. Tentu mega kitai ulih bebaik enggau semua orang, baik nya orang Kristian, baik nya orang enda Kristian. Tu isi ati Tuhan. Iya ka kitai bebaik enggau Iya, bebaik enggau semua orang, ngampun dosa kitai mensia, ngena pemati Iya ba atas regang. Ya. Lalu ngasika pesan iya, ku iya. Nyadi tu madai iya empat. Enti orang bejaku madah kediri aku nemu iya, tang enda ngasika pesan iya, orang nya pan nipu. Orang Kristian anang enda ingat enggaika kitai nyadi orang penipu. Oh, kami orang Kristian. Udah lama kami sembiang nya jaku Tuhan selalu kami ninga. Tang kitai enda ngasika pesan iya, kitai penipu ku Tuhan. Penipu. Nya ukai ari Tuhan. Penipu nya meh leka siti da agi leka ke ditanam ke setan ba ati kitai. Ku kitai ka nipu Tuhan, ke bendar kitai nipu diri empu laban kitai nemu Tuhan. Ti pengamat ti pemendar enda ulih ditipu. Semina ke ulih ditipu nuan enggau aku je ulih ditipu. Amin. Nya alai nuan enggau aku belajar baka ni chara setan deka nipu nuan peda ari Bup Kudus. Enti nuan amat-amat rinduka Tuhan, enti nuan enda amat-amat pechaya Yesus ti lurus, pechaya Yesus udah angkat ari mati idup baru, nuan nunda pengidup Yesus Kristus ngemaruhka diri sampai ke pengujung dunya. Ngemaruhka diri. Nya kebuah Allah Taala ngangkatka iya lalu meri nama ti pemadu tinggi ke ba surat Pilipi menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Ingat, idup ti meruan belama-lama Tuhan deh sediaka kitai. Idup meruan belama-lama, lantang belama-lama ngulai enggau Jesus Kristus Tuhan kitai. Tu pemeri Allah Taala. Ukai ulih pengawa kitai, ukai ulih kereja badas kitai, ukai ulih tegal kitai tu mela Tuhan ukai, tang tu pemeri Allah Taala ngagai kitai ba Surat Rom bagi ke enam ayat 23 b. Tang, pengerindu iya nya diberi Allah Taala kitai pechuma nya idup belama-lama enggau Jesus Kristus Tuhan kitai. Iya ke udah mati, udah idup diatu di serega nganti nuan enggau aku bendu ti meruan belama-lama, lantang belama-lama. Nadai nuan agi nyimpan dengki, nadai agi nuan nyimpan ati ti lengkar, nadai nuan nyimpan ati ti nipu laban dian semina idup dalam pengerindu enggau pengasih enggau mulia Allah Taala. Amin. Amin. Tang endur ke disediaka Tuhan siti iya nya neraka ke diberi Tuhan ungkup orang penipu, ungkup orang ti pengelakar, ungkup orang ti lengkar, ungkup orang ti bedengki, ungkup orang ti sebaka orang ti nyimpan pemait ha orang ti sengaja deka nanam utai ti pait dalam idup sida iya. Jimat nya alai ba Hebrew tadi madah bejaga ngaika kita nika ari pengasih Allah Taala. Iya meransang orang Kristian tu menyadi bejaga ke iya ngaika kita nika ari pengasih Allah Taala. Reti nya orang udah nemu pengasih Allah Taala tang iya nikal ari Allah Taala. Bejaga ku iya enggai kita sebaka kayu ti pait ku iya. Amin. Tu malam ti kitai kedua dua ingat menyadi. Tu jaku Tuhan ngajar kitai ngingatka kitai baru laban kitai diatu diau ba dunya tu kitai enda enda lama. Menyadi. Kitai minta gayu, minta guru gerai nyamai bagi rambau hari gawai tu. Taja pun kitai nulung buruk mayuh kediri pun kitai ooh kitai gayu guru gerai nyamai lantang senang chelap lindap kitai. Gayu kayu gayu pun udah kitai tu ganti uchu kiti ichuit semua magang bela nginjau magang ba dunya tu nadai siku ke gayu. Amin. Tika gayu titih pesan Tuhan. Ngasika Tuhan, talukka Tuhan. Buai dengki, buai ati ti lengkar, buai penipu nya jauh ke ari kitai awak kitai dalam Tuhan. Amin. Peda kitai dunya diatu. Orang kin kitu ngeransi. Ti kitai meda ba Isaiah bagi ke 17 ayat 12 din. Bansa ti kering begau ku iya. Berauh munyi alun tasik. Munyi pangka gelumbang besai iya nya bansa ti ngumbai ribu kering nunjukka pengering sida. Menyadi kadang-kadang ti enda meresa orang nya mayuh orang nya ngaku diri empu orang Kristian. Bisi sekeda nya bemarikka regang tau sida iya macam-macam tang laban sida iya enda belajar ngasi enda belajar macha jaku Tuhan enda mega besampi di dalam Tuhan aku percaya tu kebuah sida iya ta paruk dia laban sida terlunga-lunga nyepi bansa ari empu bansa ti besai nyepi menua empu menua ti nyamai au sida terunda-runda peda sida iya enda nemu diri. Sitan sigi gaga laban iya deka mai sida ngagai endur ti idup tang merinsa belama-lama-lama. Ulat nyadi ketika penyuk sida mengikut jaku dalam bahasa Malaysia. Ulat yang tidak menyat mati itu, ia tidak pandai mati itu menjadi tikar tidur mereka, ku iya. Menyadi. Ha, ni ingat kita au. Tuhan rindu kita semua. Nya alai bekeni kita cara kita madam ke iya? Ingat, serahka idup kita ngagai Tuhan. Bebaik enggau Tuhan, bebaik enggau semua orang. Au. Ingat, Tuhan udah meri kitai bisi berapa iti kuasa ke ditanam dalam idup kitai iya nya nengah Roh Kudus. Ba Galantia bagi kelima ayat ke 23 ayat 22 enggau 23. Tu kuasa ti kena kitai madamka semua iya. Galantia bagi lima ayat ke 22 23. Iya nya Roh Kudus ke dingkai ba ati kitai, iya mansutka asil nama buah iya? Pengerindu, pengaga, pemaik, pengeliat ati, penelap, pemadas, penaluk, pemaruh ati enggau runding tulih nagang diri. Nya madamka ati dengki, madamka ati ti lingkar enggau penemu ti nipu ngelakar. Ku perchaya tu siti ari kuasa ke diberi Tuhan kena madamka semua iya ngasuh kitai ulih idup diau dalam pemaik ngemesai ngemuliaka dama Tuhan. Amin. Mayuh gerija pechah tegal ati lengkar. Mayuh serikat pechah uhh tegal penipu. Au. Mayuh gerempung pechah tegal ati dengki. Rumah panjai pechah tegal penemu ti ngelakar enggau bemacham-macham agi. Nyadi nuan enggau aku dikingatka sekali baru. Laban Tuhan rinduka kitai, laban Tuhan sayauka kitai, Tuhan ngambu kitai enggi anak Iya, nya kebuah ngaga kitai sebaka anak Iya. Iya enda bepampul ngajar kitai ngambika kitai idup begulai enggau Tuhan iya nya selepas kitai dinyau diau ba dunya ti endur kitai nyadi orang asing endur kitai nyadi orang kampar ba dunya tu menyadi. Kitai diau ba dunya kampar tu ninda kitai kiruh ke nya kiruh ke tu laban tu dunya kitai endur kitai sementara. Diri menyadi tau belaya, diri sekaban tau belaya, diri sebilik tau belaya. Semua mah laban tu dunya injau kitai. Ka berebut ke tu berebut ke nya. Tang ba dunya siti nadai agi berebut. Pin menyadi. Pia di neraka atau pia di serega. Pia merinsa belama atau pun lantang belama kitai milih. Nya alai kitai mesti milih rindu ke Tuhan, ngasi ke Tuhan, taluk ke Tuhan. Tuhan rindu ke nuan enggau aku. Amin. Nya alai jaku Tuhan enda panjai kena ku meresang kitai. Awakka kitai belemati ke diri empu kitai di mua Tuhan. Ingat, chara kitai madamka dengki, madamka ati ti lengkar dalam idup kitai iya nya nengah pengawa Roh Kudus. Anang leju besampi. Anang macha jaku Tuhan, leju macha jaku Tuhan. Anang leju gempuruka Tuhan. Anang leju meri mulia enggau nama Tuhan. Anang leju ngemesai mulia ke nama Tuhan. Anang takut bersaksi ke kuasa pengasih Tuhan taja penuh dalam tengah umbak ti balat. Menyadi, tiap orang ti malu ke aku ku Tuhan, aku mega malu ke iya. Tiap iku ti ngengai ke aku, aku mega ngengai ke iya ba mua Apai ku di serega. Tang orang ti ngaku aku, orang ti besaksi ke aku, aku mega ngaku iya, aku besaksi ke iya. Tega iya udah mati tega nuan ngaku. Amin. Nya alai awakka nama Tuhan kitai dikemesai, dimuliaka. Aram kitai besampi. Nyadi tu jaku Tuhan kena ku meransang kitai semua betemu baru ba hari-hari ke bukai. Aram ti ngambi peluang meri terima kasih ngagai Tuhan. Aram kitai besampi. Oh haleluya. Apai kami ti mulia, Apai ti kudus, Apai ti kasih, ti penelap enggau penyiru. Kami nemu idup kami ba dunya tu kami semina sementara aja. Ngalai awakka roh nuan digalam kami Tuhan ulih madamka semua utai ke datai ari setan dalam idup kami. Awakka kami idup dalam pengasih enggau pengerindu nuan. Awakka pemaik ari nuan nya Tuhan terus merintah idup orang-orang perechaya. Kami ngamatka jaku nuan, nuan enggai meda siku pun di entara orang ti arap nuan lenyau ari jari nuan. Naka pemesai pengasih nuan. Naka meh penalam pengerindu nuan Tuhan. Sanggup nuan meri nyawa nuan empu ketegal kami. Sanggup nuan ninggalka mulia nuan, kuasa nuan di serega nurun ngiga kami ti bedosa. Tolong kami Tuhan. Kiranya bisi roh dengki, roh ingkar ati bisi dalam ati runding kami. Tolong Tuhan, buai ari ati kami ganti enggau pemaik enggau pengelantang enggau ati ti baruh. Ati ti nangi, ati ti ngasi, ati ti betuai ke nuan siku aja Tuhan. Kami nemu nuan rindu ke kami dan nyendia dan naga endur ke kami semua. Awak ke kami Tuhan. Sementara kami hidup ba dunya tu, kami enda leju besaksi, enda leju bersaksi, enda leju besampi, enda leju muji mesai ke nama nuan. Enda leju macha jaku nuan. Enda leju meransang diri sama diri di dalam nama nuan. Laban semina nuan aja ti patut dikemesai dimuliaka Tuhan. Bungkus lindung jaga kami semua Tuhan. Ari roh-roh penyakit virus covid 19 tu jauh ka ari semua anembiak nuan. Orang-orang ti percaya ka nuan. Awak ka ngembuan ati ti nangi, ngembuan ati ti ngasi, ati ti taluk. Serta beserah ngagai nuan. Nuan ti pun berekat. Pun pengidup pun pengelantang ti meruan belama lama lama iya. Terima kasih Apai di serega. Puji meh nama nuan. Di dalam nama Jesus Tuhan dan pengelepas kami awakka nama nuan dipermuliaka. Amin. Shalom. Terima kasih Tuhan merekat kita semua di endur nuan diau. Tuhan merekat nuan. Amin.